Merheba, merheba şar ma, embazên, merheba. Ewro mi waşt yo program û ê ra tepîya zî rey rey program bikir. Sêr vistonekan, nîyoz kî hanî vatê verînon, vatê kalko ma, yên çi manê xwu. Ez êno persen, embazêk sêr kên, ey zî bin ra cewabê yi binuse. Ben o qede. Mesela êr çibonekî, ma ser yo bin bixef, çibonekî yanî bulmaca aslında. Yanî Zazaca çibonekî ma ser bixef, ez yo di person persena, embazêk sêr kên, ey zî binid binus cewab xwu bidir. Mesela ez çîyo tiya persir, şima xwu het cewabîyê zon yo nizon sinîn yo çîw. Ê şima binusir, eger raşt ve vona falan kes raşt nuşta, nîyoz ninuşta, embaz bî nusên yo bîno ken raşt. Yanî ma zon xwu hes kerd, yo biniz ona qidi yo şekilî di programon rê rê virazir. Çibenokî, çibenokî yanî bulmaca, Zazakî bulmaca, ez person persen, şima z cewab don. Şima hazir, ma dest pê bikir. Eger şima Zekî Zazayî, ma gure birê mi zî raşt biyero, ti xêr ame. Mehmet Aydın, ti xêr ame. Embazê ê ma ser çibonekî, çibonekî, yanî çi beno? Mesela, ina pers ina çi mehne yanî? Sê bulmaca, ez şima persir, şima hazir çi bikir? Şima eger kom ini derexid zon xwu meraq kên, çi yena çi mehne, çi pers yena çi mehne, eya pers, embaz şima kom zon, zon ma ser xêftîn, şima eşkên mesela dawet bikir program, bîyer tiya fikir xwu vaj. Ağam, aslan parçası buradaysa alırım hemen tabii ki. Yani ini derexet komog ma sêr ken, biwaz bîyer qaliz bikir, ez link ci şawen, bîyer dêriz vaj, şîriz vaj, ez ci link şawen, aw serbest. Evet. Ez şima ra persê xwu verîn bikir. Yo persê ma, yo vatê ma bulmaca ona. Şeno, gêreno, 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 şon yen kîye, fekakerde moneno. Şima het vatên se? Ağam, aslan parçasını görmüyorum, Mahmut, Mehmet bira. Şima pers fom kerd? Persê ma ene, persa verîn. Şeno, gêreno, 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 hetonê şon, yeno kîyî fekakerde moneno. Çiw? Yani gider, gezer, gezer, gezer akşama kadar, akşam gelir, ağzı açık kalır. Gece yani. Ne diyorduk biz buna? Hadi hayrola şima, hadi. Komok çi cewab nuşt, ez ona ekro. Bu mesela çi von se Zerweş Deza von ayakkabı. Ey îtiraz kên est. Zerweş Deza von ayakkabı. Şeno, gêreno, gêreno hetonê şon, yeno kî fekakerde moneno. Zerweş Deza von sol yani. Ma von solî, yani sol. Ayakkabı von, tirkî. Embazê ke sêr kên şima zî von. Eşferetî Akdağ, ti xêr amê. Ena pers tu rê ez persena. Şeno, gêreno, gêreno, hetonê şon, şon de yeno kîye fek akerde moneno. Zekî Zazay, wi zî sê Zerweş Deza von, Zerweş Deza raşt vono, von sol o, yanî fek akerde moneno. Ena pers Zerweş Deza û Zekî embaz cewab yê da, heqeten sol. Sol şên gêrên, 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 yên wextono însan xwu ling ra vejen, pê bêrid fek akerde monen, hetonê hona lingê însan kot eya sol. Yanî kalko ma semê sola ona qede yo çî vatib. Zerweş Deza û Zekî embaz iz yi tesdîq kerd, şima bimbarek kena. Şima xeyr amê rêna. Persê didin. Ne dereqê somna şima embazêk biwaz bîyer, vaj link bişaw bîyer, îtya tor min as, eşkên tor ib. Somna senatçî ma, şaîr ma çok bibse, eşkên binusir. Eyb nû ma, yanî ez şima ra, şima mi rey. Yanî îllehî mevindin çi yo bînon dawet bikir. Mesela ez re re yo program yo tenî sîyer kena, yo dereqid wazena fikir xwu vaj, ez vona ez wazena tor program ib. Pekî, persê ma yê didin. Kileya tutî ha pirrê nutî. Yanî kiley qijkek, qij yan anika pirr nuton. Cewab ina persê ma ez ê bon sifte kom don. Kazım Koçak bira, delal ti xêr amê. Kileya tutî ha pirrê nutî. Zerweş Deza von, von nar. Ê vindir, Zerweş Deza honc sifte yi çî wazen cewab bidir. Eyk Zerweş Deza tesdîq kên ço est, nîyo zî sobna çî şima zon est. Kileya tutî ha pirrê nutî. Çine o? Zerweş Deza von nar, şima von se? Rind bifikirên, ama ona, Fahrettin Akdağ iz von nar, eger nar ib se zaten ez vona tamam, eger nar nîyebi se dewam ke. Mehmet Aydın von katılıyorum, von ez bina tor Zerweş Dezey, von nar a. Hê rind bifikirê, rind biyarê xwu vîr. Ha lez ken, ha heyr Allay şima. Komo inî çîyo meraq ken zon, eyno biyarên wanî perso ma cewab bidir. Persa verîn Zerweş Deza cewab da. Persê didin Zerweş Deza hon cewab da ama cewabîyê cê xwu niwret. Von nar, Fahrettin Akdağ iz von nar a, Mehmet Aydın von katılıyorum, nardır demek istiyor. Zeki Zazay von hinar a, nar o hinar nîya, rind bifikirên. Sobna kom von se? Abdullah Yıldız, ez vercê çine Zazon ra uzir biwaz. Mi çi qusur ke ez uzir wazena. Lütfen böyle polemiklere girme. Sen, ben odur bulmaca, Zaza bulmacaları çözüyoruz, soruyoruz. Anlıyorsan bu sorulara cevap ver. Ben kimseye hakaret etmedim ki Zazalardan. Sen kimsin ki Zazalar adına konuşuyorsun? Yani senin niyetin biliyorum böyle değil ama yani böyle de şey yapma yani. Zazalara ben hakaret mi ettim ki özür dileyeceğim? Sen Zazaların temsilcisi misin? Yapmayın. Bak, gittiğiniz her ortam, o ortam neyi konuşuyorsa ona uyum sağlayın. Biz burada Zazaca bulmacaları çözmeye çalışıyoruz. Arkadaşlara soru soruyoruz. Belê. Arkadaşlar, uzamasın, kireya tutî ha pir nutî, ambazon va nar a, nar nîya, încîr a, încîr. Ambazê bîn ço niva, ew semed ma ana pers ravîyer. Ama yo bini konsantrasyon, yona bini heyran Allahê şima. Yunus Çiftçi xoca, ti xêr amê. Rama, Abdullah Yıldız xoca, ti dezo dera, ti xêr amê, çimo ser amê. Yanî bo ona meke. Vizêni perê Zaza TV test yayın dest kerd pê, ma pîyer pê bî şa. Ene derheqde gonî program bi, mi fikir xwu eşkera kerd. Yanî key ez xwu semê Zazon yo welat iz ruênir, semê Zazon ona welat Zazon iz azade kir, ez xwu pîl nivînina. Ama raştî çi ye? Eya, yo çîyo bu, amo yo ca se, ma von bimbarek ib. Ama ma taqîb iz kên. Sinî ma cuwa vera taqîb kerdin, ma vatên qey niben, qey nibû, qey ona bû, qey ona şû, ma nî vatê xwu vatên, ma êr iz taqîb kên. Ene ti biwaz miwaz, Zaza TV kot rupelê tarîx. Kom bi sebeb, kom paşta, kom perê de, kom rêya ra ber, siftê federasyon û başkan federasyon iz bimbarek kena. Mi ena gonî program de iz va bira. Ama ez televîzyon nona ro se, ez partî nona ro, ez dere nona ro se, ez her çî Zazon nîya. Ço xo ona ez mehesebin, iniz yo eyb yo çî yanî. Belê. Tamam, ma honc bî persê xwu. Patêlê vaşî ha verî kaşî. Şima ge ena pers cewab binusê. Patêlê vaşî ha vera kaşî. Çi ya? Zerweş deza ti lez kên, hema von erdîş. Patelê vaşî ha vera kaşî, rinda bifikrê. Panzazayın, patelê vaşî biliyorsun, hani ot biçiyoruz yazın. Yunus Çiftçi xoca von lazut. Lazut patiyel nîya. Lazut patiyel aw kî ti dî mesela ma girzikên ya. Ponc şeş heb patiyel arîn pîyet, kerên girzi, bîn yo girzi. Patiyel iz hela çi vaş çînen, pîyeser ameyîş, yo qefşe, yo qefşa virarê çîyê ma vatên patiyel. Ha vera kaşî. Çi ya? Elî Güneş, şom biz xêr ib. Aha, bu tira Sarı Kaptan diyor ki simêl, yani bıyık diyor. Katılan var mı? Serweş deza, Sarı Kaptan von simêl. A, tamam, Zerweş deza zî von simêl. Hayro Allah şima. Tamam, awuzî Sarı Kaptan ken, tamam. Ehe. Çavuş Kalatiz von çi zimêl. Abdullah Yıldız ambaziz von zimêl. Tamam. Hakikaten zimêl. Sarı Kaptan o ambazê bînek zon ma yin bimbarek kên. Ha, panc Zazay von mi verco vat. Yanî ti dana ro vat. Ez pê nehesîya, mi va qey ti von sobra çî, vinezê bon. He, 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 panc Zazayê mi vatu. Tamam. Şima komok verco vat, komok cuwa pê vat, ama qal raşt a, patelê vaşî vera kaşî zimêlî, zimêl. Patiyela yanî, yo patiyela. Tor êrdişa bena yo gerze maşallah. Maşallah, hayro Allah şima. Ma ra persê xo zî vîyert ra. Ambazên, îkey, Mehmet Ali Şanel Xoca ti xêr amê, çimon ser amê. Mahmud Ali Şenol ez aw qidi von. Ahmet Akdağ bira, ti zî xêr amê. Fatma Dalgıç ez vana simêlî. Kî simêlî? Fatma Dalgıç, bıyık, bıyık. Patelê vaşî vera kaşî, kalkonê ma vatin yarî kerdin, yanî simêl, yanî bıyık. Belê. Pekî roj axa û şew xizmetkar o, çi yo? Roj axa û şew xizmetkar o. Ena pers. Pers one ya. Roj axa û şew xizmetkar o. Yunus Hoca, Çiftçi Hoca diyor ki yatak. Zerweş Teza diyor ki gezi, gezi nu zaten. Abdullah Yıldız Hoca von döşek. Evet. Sarı Kaptan von aşm, aşm nîya. Pez Zazayên von balişna, balişna nîya, gezi nu, yatak, Yunus Çiftçi Hoca diyor ki yatak, yatak sürekli artık yataktır. Ahmet Sarı von tuyî, tuyî çu nizana Ahmet bira. Ma yê cidî person persên, şima komo vacir se, ama Abdullah Yıldız nuşt, cewab yê döşek. Yanî roj axa û şew xizmetkar, döşek. Tamam embazê. Abdullah, Yunus Çiftçi Hoca ez va yatak, yatak da ben ama döşek yani. Hani dedi yatak biraz geneldir, döşek biraz özeldir yatağın içinde. O yüzden cevabı da doğru olan da döşektir. Döşek o. Belê. Pekî, persa bîn ma vaj, hem şo hem roj gêreno çiya? Murat Demir iz von döşek, Abdullah Yıldız vatib döşek, Murat Demir tu zî tesdîq kên, tamam. Persa bîn, şo roj gêren. Şo roj gêrina yonz. Hem şo hem roj gêrina. Ha, heyro Allah şima be. Abdullah Yıldız versî nîya, sînû nîyo. Ahmet Saat, Ahmet Sarı von saat a, komok Ahmet Sarı tasdîq ken, wa vacir. Abdullah Yıldız iz von saat a, tasdîq ken. Belê. Halit Koç von şoni, şoni nu, Ahmet Akdağ iz von saat a. Belê. Persa persiz cewabîye Fahrettin Akdağ iz von saat a, tamam. Ena persiz cewabîye şo roj gêrina, nîyo şo roj gêren, şo roj gêrina. Ma saetê zon ma binê Zazakî, maykî tê zaf a, yanî gêrina. Hanî ma carmê de von gêren, cinî de von gêrina, ama saet ra ma von gêrina. Murat Demir, mi va şo roj gêrina. Ambazon iz va saet a, saet raşt a, cewab raşt o. Pekî persa bîn, ez şina ça ya mi dima yina? Eya saet ma eya ravîyert, ez şina ça yez mi dima yina? Pers rehat ya. Heqeten pers zehmet nî. Maşallah, maşallah, maşallah. Mesela Yunus Hoca von, von gölge, Sarı Kaptan von visnê, zon ma di visnê ya, raşta. Murat Polat von visnê. Zonê ma ra vonê visnê, visnê. Ez şina ça mi dima yina, visnê ya yanî. Ben nereye gidiyorum, o da benimle birliktedir. Tey embaz von veresî, yanî visnê wazenî. Vaj visnê. Ma vonê visnê. Virisnê yan zî. Heya şîya vonê Dêrsim de, Murat Demir von. Belê. Ena persê xwu embazan lez cewab da, ma lez cewabîye guret. Pekî. Pekî, yo persa ona binê çetin şima bikir. Estu, estu, tu ra bestu. Ena pers, eger şima bizon se ma program qênên. Ena pers şima kom bizon, ma program qênên embazê. Estu, estu, tu ra bestu. A, ena pers kom bizon, ma program qênên. Ena pers vajên ma program niqênên. Hanî, Sarı Kaptan von, ez yo pers persina, ti eke mepers. Persê xo xo cebik. Persê xo xo cebik wa vindir. Ez sira dona tu o çax pers. Murat Demir, ew çik o nizona yanî, cewab xo est, biyarê xo vîr. Von estu, estu, tu ra bestu. Hanî çinê ma ra bestu? Ez yo binê mesta hanî çî tu yo bidir. Çinê ma ra bestu? Mesta ma vaçi. Zaza Videolar persê ma ser çiyê ma va, Zazaca bulmacalar. Ma xeylek pers persê, ti erê amê, inka persê ma estu, estu, tu ra bestu. Ya, mesela Sarı Kaptan von name. Mesela Fahrettin Akdağ von name. Heqeten ez yo çî vajir, virsê nîya bira. Virsê ma hela bîn persê, yanî visnê ma hela bîn persê, ez şina ça mi dima yina, nîyoz tor mi ra yina, eya virsnê, ma e vîyer. Ine estu, estu, tu ra bestu yanî. Var, var, Zazaca bazen tam anlamıyla Türkçe'ye çevirdiğin zaman çevrilmiyor. Mesela Sarı Kaptan von namo, Fahrettin Akdağ von namo, şima zî eşkên cê çî vacir. Şoy tu zî weş bo Ahmet Pamukçu Hoca. Ama zên, Sarı Kaptan va, Fahrettin Akdağ zî tesdîq kerd namo. Yani mesela biz nereye gitsek tanınmış bir ismimiz var, değil mi? O bizimledir. Estu, estu, tu ra bestu. Yani mesela siz beni, bana yapışmış bir ismi var. Nedir? Macir Cîran'dır. Macir Cîran. Namê mi mi ra besto. Ya zî Ahmet Pamukçu. Wextono ez vînena, hopa besto. Yani hala wewt yen tiya, Ahmet Pamukçu ame tiya, vana xêr ame. Murat Polat mesela ame, xêr ame. Ferhat Bolluk ma von xêr ame. Ali Güneş xêr ame. Enê name ma ya besto yani. Mîsal ez bide ki fom bibir. Çi mîsal rê met fom niben wişka wişk. Ew zî namê ma bi. Yani estu, estu, tu ra bestu. Namê ma. Yavuz Tasale Şantuz xêr, ti xêr ame, çima mi ser ame. Ti weş û war ib. Peki, ez yo ra pers pêrs ez, ez na rê hem fom bise, ambazon ra wa pers pêrse, person yin dubare ambazon persina. Ina persê mi wa persa peyîne, gerçî ma zaf ro ya, ama zaf ro, nês ma dewam kên, şima zî mo ra person persên. Şina, şina xwu dima nonîna, çi yo? Şina, şina xwu dima nonîna çe. Çi yo bi xwu dima nonîyen çi yo yani mesela? Mesela va, Fahrettin Akdağ von awk, Mehmet Kaya von awk, Xalid Koç ti tim von aşma da birê mi aşm, aşm xo ya dim onîna ya. Aşm şina çar weş dona yona ca. Enê çiyo şen xo dima nonîyen, çiyo yani. Mesela ambaz von awka. Bingölî Sayın, ti xêr amê, çimon ser. Ali Güneş va ayakkabı, Ali, ayakkabı değil de za. Neyse, bu soruya çok hızlı bir şekilde zaf lez ambazon cevap da awka. Awk xo ya dim nonîna. Awk kometa vêr xo kerci se şina. Mesela şima çêdî awk tipî ameya. Vêrîye kometa awata şina. Yani mesela ti şuêr kiştê dengiz iz, eger cok dalge yin se mutlaka yo çî, çî ken yani. Belê. Yani pîrko ma ona qede qerar daw ci. Awk xo dima nonîna. Awk şina xo dima nonîna ambazê. Peki Sarı Kaptan. Teyça, dengbêj embaz ti xêr ame. Sarı Kaptan, teyça ti va yo pers ez persina. Hay perse. Embazên, semêd gaxonê Xarpêta zî şima pîrûn eşnawit. Ma gaxonê Xarpêt 16ê aşma moya ver, çile di înşallah ma non ri. Ini dereqid kom biwa sponsor ib, eşken îtya zî binus. Sê Muse Sone vizêr sinî eşkera programid va. Eşken mi ri têbet zî binus. Gaxon sê gaxonê Antalya ez xo ser kena. Çi dernek û partî monî gurî çina. Şima kom biwaz, Zaze bîr pîya het zon xo qal bikir, qise bikir, vajir, kilomon xo, dêron xo, û Zaze xo ser mustekîl. Zaf muhîm a. Ini mustekîlî zaf muhîm a. Çunkî hetonî ke Zazay destirme yo şo, yo pîyahetîşî Zazay çi bi xo, bi zon xo vernî ra hetonî peynî çirê yo çîz nêkerd. Ancak kê xo, tor xanimê xo, tor moyê xo, pî xo. Ma ini quncik ra vîcey, ini semê ma ya xêrlî ya. Teşekkür kena. Mesela bize Musa Sone va ez paşt dona, ya rêze Hec Mehmed Yıldız va ez paşt dona. Belê. Sarı Kaptan, ini çû çû, ini çû. E persa têvon. Sarı Kaptan, ina persa se vaj persa. Mesela komok pers ken se vaj persê mi esta. Sarı Kaptan, ti çine nuşta, ti va pencereya bayk, eya persa. Pencereya bayk pir waleyk. Inak Sarı Kaptan, inak ez perse eya, pencereya bayk pir waleyk, o qido. Wulay, yanî pir ti kom mehne nuşta kîrve nizona. Pir eger ti von zaf se, gereka fom bibiz yanî eya pers. Pencere bayk mesela, pencerey pî bayk awuz ben, ama pir waleyk. Mehmet Resul Aydın diyor ki, Deza, Zaza tarihi hakkında biraz bilgi verir misin? Deza, birincisi ben Zaza tarihçisi değilim. Tabii ki Zaza tarihine merakım var, Kürt tarihine merakım var, Türk tarihine merakım var. İnsanlık tarihine merakım vardı. Neolitik, ilkel komünel toplumu okumuşum. Dinler tarihine merakım vardı. Dinler tarihini inceledim. Kendi çapımda az çok biliyorum. Felsefe tarihine merakım vardı. Felsefe tarihini az çok okudum. Şimdi Zaza tarihini de bir tarihçi gibi değil ama etnik olarak bilirim tabii ki. Konumuz tarih değildir. Konumuz bugün bulmaca, Zazaca bulmacalar, yani sorular var.